Tiam sis mas tsis pub xuas tes pab li, xuas lub qhov ncauj xwb. Yog leej twg muab lub txiv tsawb no tev tau poob lawm lossis tu ib yav poob lawm kuj teev swb. Tsis pub lub txiv tsawb muab tev tau cov poob. Yeej no mas peb tseem taam lub txiv tsawb ntxiv thiab na tus kwv yeej na. Mas txhais tes mas peb pom ev tom nraub qaum no na, zaum no na, cov no mas txhais tes ev tom nraub qaum. Mej xav xav pom? Xav xav pom? Peb tus vận động viên tau pom? Npaj siab na. Cov los hais tias yooj yim npaum tev txiv tsawb no ces peb sawv daws saib saib tev txiv tsawb puas yooj yim na. Ib ob peb. No kuv loj zog na. Muaj coob yuav zog no mas tau tau xwb no lawm, saib tes nkaus. No tsis los mas poob xwb, tsis los mas poob mas peb tev swb lawm xwb. Tsis txhob npia tom ntej, ua li cas los cov lus tom maiv noj tau xwb. Yuav tau lawm. Kuv xav tias tev zog, tev xwb rau no. Ib tug noj tau 10 xwb zoo li. Tus no noj tau 10 xwb na. Tus no mas noj 10 tsawg. Peb yog tas tsis txawj los peb los tas peb pab muab phoo sab cov muab pov no qas tag lawm.